Mae gan y Deyrnas Gyfunol draddodiad balch o ddeddfu dros degawdau ac ers i ni gael pwerau amgen yng Nghymru, mae gyda ni rôl yn y broses honno hefyd. Ond mae'r llyfr statut yn gymleth ac yn fawr ac yn anodd hyd yn oed i bobl broffesiynol a chyfreithwyr i deall hi. Felly llynedd nath y Senedd yng Nghymru basio Deddfwriaeth Cymru 2019 sy'n ymrwymo Llywodraeth Cymru i sicrhau fod llyfr statut Cymru yn hygyrch. A ni'n bwriadu wneud hynny trwy broses o gydgrynhoi. Os edrychwch chi yn y geiriadur, mae 2 ddiffiniad i gydgrynhoi. Y cyntaf yw dwyn pethau at ei gilydd, a'r ail yw cryfhau pethau. Ac mae'r hyn sydd gyda ni mewn golwg yn mynd i gael y ddwy effaith honno. Y peth cyntaf i sylweddoli yw bod ni'n mynd i ddod â deddfau at ei gilydd mewn 1 neu 2 o brif ddeddfau, sicrhau bod y drafftio hynny yn gyfoes ac yn fodern ac yn ddealladwy, ac yn bwysig ail wneud y ddeddfau hynny yn ddwyieithog. Nid proses o ddiwygio'r gyfraith yw hyn, ond ail wneud y gyfraith a'i sicrhau fod yn fwy hygyrch i bobl. Nawr, mae'r broses hon yn mynd i gymryd degawdau i sicrhau bod hyn yn digwydd, ond ni eisiau gwneud dechrau ar hyn trwy cydgrynhoi y deddfau sy'n gymwys i'r amgylchedd hanesyddol. Mater i'r Senedd nesaf ar ôl yr etholiadau nesaf fydd hyn, ond y cynllun yw sicrhau gall y Senedd honno ddechrau ar y gwaith pwysig o gydgrynhoi llyfr statut Cymru mwyn i wneud e'n fwy clir, yn fwy dealladwy ac yn fwy hygyrch i bobl Cymru.